keluargana, keluarga almarhum J.D.S. Paranoan, Sungguminasa, rampo metanda mali' mempatu borongna lako Papa Padi, sangkeaderan sangtengke. Doktor D.B. Paranoan, dio mai Samarinda, rampo metanda mali' mempatu borongna lako Papa Janet, sangkeaderan sangtengkaranna. Doktor David Paranoan Samarinda, rampo metanda mali' mempatu borongna lako Papa Cesar, sangkeaderan sangtengkaranna. Doktor Nova Paranoan, Devi Samarinda, rampo metanda mali' mempatu borongna lako Eri. Papa Manda, petamba kaboro', inde paki inang protokol satu, den tau la morai sitammuangkomi. Sangkeaderan sangtengkaranna Ne' Tika to Ao, rampo metanda mali' mempatu borongna lako Petua, sangkeaderan sangtengkaranna Mama Jane to Ao, metanda mali' mempatu borongna lako Papa Ine Evas to Ao, rampo metanda mali' mempatu borongna lako Petua, sangkeaderan sangtengkaranna Gusti Sangka, Papa Evas dio mai Jayapura, mempatu borongna lako Papa Janet, sangkeaderan sangtengkaranna Papa Gusti Sangka, to Papa Evas Jayapura, sangkeaderan sangtengkaranna Beni Kelok, sangkeaderan sangtengkaranna Mama Pare Ma'dong, sangkeaderan sangtengkaranna Papa Eva Ma'dong, sangkeaderan sangtengkaranna Daud Tulak Ma'dong, sangkeaderan sangtengkaranna Bati almarhum Ne' Lambe Rome Ma'dong, sangkeaderan sangtengkaranna Papa Patra Paku Dende, sangkeaderan sangtengkaranna Papa Akil Ma'dong, sangkeaderan sangtengkaranna Dokter Epi Dome Ma'dong, sangkeaderan sangtengkaranna Nene' Pare Dome, sangkeaderan sangtengkaranna Insinyur John Rende Mangontan Dome Ma'dong, mengkendek mempatu borongna lako Papa Ito. Sangkeaderan sangtengkaranna Papa Fira, Lempongki Indo Tua, umpatu Papa Sean, sangkeaderan sangtengkaranna Chandra Patandung, Wisma Irama Pasar Pagi, tengkaranna Papa Jaden, Tondok Litak, rampo metanda mali' mempatu borongna lako Nene' Ipen, Mama Erpan Bandung, umpatu Papa Ria. Ware mani te mai sangarara'ta sala sa'bu. Oe, tibendon obendon te tondok, tisea inde pangaleo. Kukalle-kallei aku kukatumanga-mangai. Pusakana umpenaanni, umpa'balik-balikanni, urrandan katongananni. Kusama Batara Kendek buang usso'boi rante urrubakki padang-padang. Anna to ma'rapu tallang mintu' ma'kaponan lao. Umpapada-pada ganna', umpapa'misaina, unggaraga sangke'deran, untampa sangtiangkaran, ungkombong sangpengkoenekan. Tonna bambara ke'de' dipessulunanna tondok Rombe. Puang mani umpellalundunni kulla' matoirinna lokkon rumoe rara'. Tu nalambi'mo sanda suka'na nadete' lontoko pelelenna sisaraka angin ditambukna ronta' awan. Mangngawang sau' dao padang kara'na matindo menta'du rekke dao sondoko bulaanna. Tudu ti langi'. Dikulambu tama to tumbang dirinding tang to malangi'. Nakulambu dusen bating narinding dossoina. Te dao rara' ditakko, te dao bulawan diangin. Dianginni bosarongo, ditakko bo parekompo. Napelele sangadatunna naissan sangkaraengna, sanganakkan pulembangna. Iamora patu borongna sola bannang sieranna, sola pandan umbalayanna. Anna rampo tongkon te mai anak passasaran tuyu, te mai bati' pare-pare nangka. To dilollo limbongna, to ditendeng saruranna. Ditendeng dao tongkonan layuk, dilellenan dao isungan pa'kalandoan. Te mai to digente' to tang mekataka, tang mekaboyo. Umpabendan bongana gau', umpatonannang salekona pananda bisara. Umpabendan to sendana toding umpatonannang lettaran doti langi' dodorona. Anna siossoi nenne'na situran-turananni, ma'bayu sireng-sirenden ma'kundai doti langi'. Te mai ma'misa-misa to nataranaka uma ma'kambudo lumu nalellenan panompok doke-dokean sola dokke siromorean. Nalellenan tongkonan layuk natendeng isungan pa'kalandoan. Tongkonanna ditingara tuka', banuanna disondong pentiro langngan-langngan nasesean sina-dina sirantean, angga rongkong naonganni masambana sarewangi, goa natong loi lako. Tang mitirorika tau, tang ta'parika matanta. Ma'misa-misa to digaraga masuli', to dikombong dara buntu. To digaraga lassapakna langi', to dilingilang lisunna Batara, daya riulunna langi', daya tibassena bintoen, ma'dandanna botikan tiampanna pariama. Patau uai. Naokoi madatunna, natunannangi makaraengna, natikoi tau la'bi' napunto tang gana-gana, natunannangi tallu baka. Ya, taperangi kita mintu' tondok ba'tu serong. Tu marassan do arang dipamali situru' ma'ada' mate. Inde bulan apa dong? To marapu male mati sola taruku bulaanna angga lolo sumanikina, inde tu tatongkonni allo lepo'na. Lumingka unnia apa adi tu me'pa untannun udossoina. La rokko tu mannun bating dio suleng. La umpatado soronganna sepu sola tutungan tole. Soronganna sepu ada'na lembang. Tadoan nasappa dipamaluangan ia basse to dolota lan lili'na lepongan bulan pandana matarik allo. La rokkoki' sitiro lindo diongo sipanta atau mata. La sipamatua induk rokko sangkapurampangan sipabanu karurungan dio sangpelambaran bolu, tanda tasikna rara makamban dio batang dikaleta, toding bulaanna buku tang sipeaderan dio tondon to batangta. Yo, perangi, perangi te. Iato marassanna mo ditollo do kita mintu' tondok. Parimbu-rimbuan tadako to. Tapake maindu. Pakumina susi to, sabai nagatoroki maindu tu kita tondok ka. Cakon. Iate. Susi ko bangsia to, iate kan ini santuk kambe. Tantangan tua. Susi ko to, nani sattua, ambe kami takut dari. Susi ko bangsia to, nambe kami gerakan kedua.